السلام عليكم ومرحبا بكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم اكله جديده، اكله لبنانيه اللي غادي نقدمها لكم، رائعه بالخضر. يعني فيها كاع الانواع تاع الخضر اللي يكونوا عندكم في المنزل بطريقه سهله، وتجي على شكل بسطيله، ولكن هي كتكون بالخضر وبلوشو، يعني داك الكرم كما كنقولوا. ونتمنى تعجبكم، نخليكم تشوفوا كامل المقادير والطريقة باش ان شاء الله تجربوها حتى نتوما وغادي تعجبكم اكيد. Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nouvelle recette. Donc, c'est une recette à base de choux. C'est une recette libanaise à base de choux et toutes les légumes que vous avez au frigo. Donc, mais la base, en fait, c'est le chou. C'est sous forme de pastilla, mais cette fois-ci aux légumes. Donc ensuite, vous avez le choix pour la viande hachée ou le poulet, ou rien du tout. Vous pouvez la faire juste avec les légumes. Donc je vous propose de regarder la recette jusqu'à la fin pour pouvoir la réaliser et la réussir, bien sûr. Donc pour la recette, j'ai pris le chou. Donc il vous faut une tête complète de chou. Ensuite, la courgette, le poivron rouge, le poivron vert, les carottes, oignons. En fait, ce que vous avez dans le frigo. Donc moi, j'ai sorti tout ce que j'avais. Carottes, aubergines et même la pomme de terre. J'ai pris également la viande hachée, la tomate cerise, de l'ail. C'est très simple et c'est excellent pour la santé. Donc c'est tout ce qui est à base de légumes. كما راكم تشوفوا عندي هنا راس تاع الكرم. عندي درت الكفته، ولكن الكفته يبقى لكم الاختيار، تقدروا تعوضوها بالدجاج او ما ديروش لا الحمله ولا بغيتو ديروها غير بالخضر. عندي داك الفرماج غابي اللي دير ريجيم ما ديرش الفرماج، دير غير عادي بلا فرماج. والخضر عندي الفلفل الاحمر، الفلفل الاخضر، لي كاروت، عندي البرانيه، الفلفل الاحمر كما قلت لكم، الاخضر، البطاطا، طماطم، يعني اي حاجه كانت عندكم في الثلاجه تقدروا تصاوبوا بها. انا داكشي اللي كان عندي في الثلاجه خرجته، غادي ندير به هذه الاكله اللبنانيه. نتمنى يعجبكم. اول حاجه غادي نشد واحد الكميله، يعني واحد ولا كوكوط ولا قدره او اي حاجه عندكم. غادي تغسلوا داك الراس مزيان تاع الكرم، تغسلوه الاول وغادي تحطوه يتسلق، ديروه يتسلق، تزيدوا له شويه الماء. من بعد زدت له الماء وغتغطيو عليه وتخليوه يعني يتسلق، غادي باش يبقاو دوك الاوراق ديالو يتحيدوا بسهوله. Donc la première chose à faire, c'est de mettre j'ai pris le chou bien lavé, j'ai retiré toutes les feuilles mortes autour, bien nettoyé, je les mets dans une gamelle avec de l'eau, du sel et je vais laisser cuire. Vous pouvez également le passer à la vapeur si vous voulez. Ensuite, je prends une deuxième gamelle ou une casserole ou une poêle, ce que vous avez. Ensuite, j'ai mis de la viande hachée. Je vais mettre 2 gousses d'ail et un oignon, un à 2 oignons. هنا غادي ندير درت ديك الكفته كما قلت لكم. الكفته تبقى اختياريه، بغيتو ديروا الدجاج ديروا الدجاج، ما بغيتوش ديروا غير بالخضر ديروا غير بالخضر. انا درت الكفته. غادي نزيد عليها ديك البصله، قصت فيها 2 دروس تاع الثوم، وغادي ندير فيها ديك البصله نقطعها حتى هي باش نديرها تشحر. يعني هاد الاكله غادي تبقى غير تشحر، غادي تبقى تلق غير في الماء ديال الخضر ديالها بلا ما ديروا لها الماء بلا والو. غتنقصوا لها وغادي تخليوها طيب مزيان. دونك جي مي la viande hachée, les gousses d'ail, et là je découpe mon oignon, donc c'est un gros. Si c'est petit, vous pouvez en mettre 2. Et là je vais mettre tout ça sur feu moyen. Donc je vais découper tous mes légumes et les mettre ensemble sans rajouter de l'eau ni rien du tout. C'est l'oignon qui va lâcher l'eau, et ainsi que le reste, le poivron, les carottes, tout ça. Si vous laissez tout ça à feu moyen, vous allez voir que ça va faire une sauce naturelle de ces légumes. Donc une fois que j'ai découpé l'oignon, je referai la même chose pour tous les autres légumes.
باغي. هنا من بعد ما قطعت البصله مع داك الثوم فوق ديك الكفته تاع الخضره الاخرى كلشي هما نقطعهم رقاق. خصكم تقطعوهم رقاق فريمون رقاق وتخليوهم يتقلاو. هنا غادي نزيد فوقهم زيت الزيتون. دونك لا جو ميت 2 bonnes cuillères d'huile d'olive, un peu de poivre, un peu de sel, un peu de curcuma et un peu de cumin. هنا درت شويه البوافر، هنا شويه الفلفله الفلفله الكحله. هنا الكركمه غادي ندير حتى هي بها واحد شويه، واحد نص معلقه. un peu de curcuma, le cumin, فوالا كما شفتوا درت كاع حط لي زيبيس كامله. ومن بعد غادي نخليه يتشحر على خاطرو، نردو فوق البوطه ونخليه يتشحر على خاطرو، يعني نقصولو فريمون تنقصولو باش يطيب على خاطرو. Donc une fois que vous avez mis vos épices bien mélangées, y mettre sur feu moyen. Donc je vais mettre tout ça sur feu moyen et je termine la découpe de mes légumes. Donc moi je vais les passer à la machine, enfin la petite machine qui se vend à Action. Je vais le découper comme ça va plus vite. Donc si ça vous intéresse, allez à Action, moins de 10 euros, hein, 8 euros et quelques comme ça. Et vraiment elle est bien pour découper vos pommes de terre, vos légumes. Vraiment pour le prix c'est vraiment donné. دونك فوالا غادي نبدا نقطع هاد البطاطا وهذيك لي كاروت وداك الفلفل الاخضر الاحمر البرانيه كاع هادشي غادي نفوت نديرو. وهنا من بعد ما قطعت كاع الخضر ديالي درتهم يتشحروا ونقصت لهم في البوطه وخليتهم يطيبوا على خاطرهم بلا ما تزيدوا لا ماء لا اي حتى حاجه. خليوهم يطيبوا هما اللي يطلقوا الماء ديالهم. والكرم ديالي راه يطيب على طرف حتى هو راه لي فاي ديالو او الاوراق ديالو بداو يتحيدوا. المهم ها هي طابت. من بعد ما طابت مزيان خرجتهم درت داك الكرم يبرد والخضر ديالي راهم هنا وغادي نبديو ان شاء الله نصاوبوا يعني هاد الاكله اللبنانيه اللي معروفه عندهم بزاف. Donc une fois que j'ai fait revenir donc mes légumes sans rajouter d'eau ni rien du tout, donc juste avec le jus des légumes pardon. Donc ensuite une fois que mes feuilles de chou sont on peut les retirer facilement. À ce moment-là j'ai retiré donc le chou, je les mets à refroidir et je vais retirer les feuilles. Il est préférable de retirer toutes les feuilles et pouvoir commencer à travailler, c'est plus facile. Ensuite j'ai laissé mes légumes à refroidir d'un côté, voilà comme vous voyez. Et là on va commencer. Donc c'est un plat libanais. Vous pouvez soit faire dans un moule à tarte, soit faire individuel. Donc je vais en faire deux sortes, un dans un moule à tarte sous forme de pastilla et un autre sous forme donc individuelle. Et puis pour le fromage, comme je vous ai dit au départ, c'est comme vous aimez, hein. Si vous préférez le fromage, vous pouvez en mettre, sinon pas obligé, ni le fromage ni les œufs. Je vais en faire donc les petites sans œufs, juste légumes. Et la grande, je vais vous montrer la façon de faire. Donc هنا غادي من بعد ما طيبت الكرم ديالي او الشو غادي نحيد دوك الاوراق
وغادي ندير انا على جوج اشكال، غادي نديرهم صغار وندير وحده كبيره، يعني يبقى لكم الاختيار. هنا بون حيدت كاع الاوراق، حيدتهم نتاعو وخليتهم يبردوا. ديك الخضره حتى هي بردت، وغادي نبدي نصاوب على شكل بسطيله كما قلت لكم. يعني الصغار غندير صغار بلا ما ندير فيهم البيض، وغادي ندير وحده كبيره. تجيب واحد زلافه او يعني واحد الزلافه او غرفيه، غديروا هكا كيما تفرشوا بحال تفرشوا يعني الورق تاع البسطيله، وغديروا ديك الخضره في الوسط وغادي تطويو على شكل بسطيله، وهي تكون غير بالخضره يعني صحيه سهله في التحضير. وغادي يبغيوها يعني الاولاد اللي ما يبغوش الخضر على هذا الشكل هكا غادي ياكلوها وغادي تعجبهم ان شاء الله. غادي درت لها شويه الفرماج باش نعطي لها شويه المذاق، واللي ما بغاش الفرماج كما قلت لكم ما ديرش الفرماج، سي با اوبليجي. دونك هنا غادي نطويهم وغادي نديرهم في واحد الصنين اللي غادي يمشي للفران. Donc pour la première, donc je commence par les mini, donc les petites pastillas individuelles liées aux légumes à base de choux. Donc c'est le même style que pour les pastillas. Donc on fait pareil, on prend un bol, on met quelques feuilles, donc c'est assez clair dans la vidéo. J'espère que vous allez la tester, que vous allez refaire. Vraiment, c'est un goût exceptionnel, vraiment. Même moi, mes enfants n'aiment pas trop les légumes. Et avec cette façon-là, ils ont bien mangé. Donc, c'est donc pour cela que je voulais partager. Je pense que nous sommes nombreuses donc à chaque fois de chercher à quoi faire pour les enfants, surtout les enfants qui n'aiment pas les légumes. Avec cette façon-là, Inch'Allah, ils vont se régaler. فوالا كما راكم تشوفوا بديت بهاد الصغار على هاد الشكل كما راكم تشوفوا، طويتهم هكا يعني تشدوا واحد الغرفيه او واحد الزلافه، تسرحوا فيهم داك الورق نتاع الوشو وديروا فيهم داك الخضره اللي طيبطوا. يعني كما قلت لكم الخضره خاصها تكون بارده، وغديروهم في واحد الصنين اللي غادي يدخل في الفران، وغادي نعاودوا نديروا يعني نكمل الكميه شحال بغينا نديروا صغار شحال بغينا كبار. يعني تبارك الله راه راس نتاع الوشو يدير لكم واو عدد، يعني يدير لكم الكبيره ويدير لكم الصغار ما شاء الله، يعني فيه البركه. وهنا غادي ندوز للصني واحد لومول ديال الكاطو كما راكم تشوفوا هكا، غادي نسرح فيه دوك الاوراق حتى هما، وغادي ندير فيه ديك الحشو ديالي. غنسرح له مزيان باش كي نقلبوه يعني يتقلب بسهوله. ولا تسرحوا مزيان، تحيدوا داك اللي يكون عاصف في الفوق تقدروا تحيدوه. وهنا تفرشوا كما راكم تشوفوا هكا، نفرشوا في الاول يعني في السطح ديال اللومون، وغادي عاد نديرو مع الجناب يعني بحال الشكل تاع البسطيله. نتمنى يكون هذا الشيء واضح، تكونوا فهمتوا، وما تنساونيش بلي لايك الله يجازيكم باش الفيديو يعني يستافدوا الناس كامله. يعني أكلة رائعه اللي هي تستحق التجربه، ونتمنى غتجربوها وغتعجبكم حتى نتوما. Donc là j'ai pris un moule, j'ai commencé à y mettre donc quelques feuilles de chou au départ, et ensuite sur le côté comme si j'allais faire une pastilla, mais cette fois-ci c'est une pastilla aux choux et aux légumes, excellente pour la santé. J'espère que cette recette vous plaira, et surtout n'oubliez pas de liker la vidéo pour pouvoir faire profiter d'autres personnes. Comme ça, beaucoup de mamans sont dans la recherche. Donc c'est une casse-tête de tous les jours, penser quoi faire à manger. Avec cette recette, tout le monde va se régaler. Donc une fois que j'ai mis mes légumes, mes légumes à l'intérieur, j'ai rajouté les 5 œufs
et de la tomate cerise. Et j'ai également mis le fromage râpé. Et là, je vais encore couvrir avec des feuilles de chou. Et enfin finir la fermeture complète. وهنا غادي نكمل التبله يعني كما شفتوا كي سرحت الاوراق جبت ديك الخضر ودرتها تما. ديك الخضره زدت فيها هذه نتاع هاد الكبيره زدت فيها البيض يعني يبقى لكم الاختيار بغيتو ديروا البيض ولا ما بغيتوش. خمسة حتى 6 ديال البيضات ومن بعد خلطت كلش ودرتهم تما. وكي حطيت تما زدت فوقها شويه الفرماج شويه ديك الطوماط سوريز ودرت بلعت بشي اوراق كنحيد داك العاصي اللي يكون عاصي في الطرف وصافي بلعت يعني بلعت هذيك هاد البسطيله يعني البسطيله بالخضر وهكا كما راكم تشوفون نسدها مزيان وغادي ندير فوقها شويه الفرماج ونرجعها تحمر في الفران يعني نقص لها في الفران ونخليها طيب. وان شاء الله نوري لكم كيفاش غادي تجي فريمون كتجي خطيره يا البنات. جربوها وما غاديش تندموا عليها فريمون غادي تعجبكم بزاف وفيها غير الخضر يعني صحيه لاطفالكم. هكا نبلع الطرايف كما راكم تشوفوا معايا يعني واضح كلشي واضح في هذا الفيديو. واخا الفيديو كتجي شويه طويله ولكن باش تفهموا لا غوسيت خاص ضروري تكون هكا. ونتمنى تعجبكم ونتمنى اللي مازال ما تشترك في القناه تدخل تشترك. مرحبا والف مرحبا. ما تنسايش تفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. لي غوسيت ديالي انا كنديرهم بالعربيه ومن بعد نديرهم بالفرنساويه باش كاع يستافدوا. ونتمنى تستافدوا معايا حتى نتوما البنات اللي راهم يدخلوا عندي ويدعموني. شكرا لكم بزاف. ونقول لكم مرحبا والف مرحبا تشتركوا عندي واللي مازال ما تشترك مرحبا والف مرحبا. واللي عندي قدامات نقول لهم جزاكم الله خير على التعاليق ديالكم وعلى لي زونكوراجمون. الله يحفظكم. Donc on arrive à la fin une fois que j'ai donc bien étalé les feuilles par-dessus, j'ai mis du fromage râpé, une tomate cerise et j'ai laissé gratiner au four une dizaine de minutes et j'ai ressorti mon plat. C'est un délicieux plat donc aux légumes, excellent pour la santé. J'espère que cette recette vous plaira, que vous allez la tester. Et j'invite toutes les filles, toutes personnes qui ne sont pas encore abonnées à ma chaîne. Je vous dis, soyez les bienvenus. N'hésitez pas à mettre un pouce bleu pour m'encourager et vous donner encore plus. Donc, toutes mes recettes sont en arabe. J'essaie d'expliquer en arabe et en français. J'espère pouvoir vous aider, puis vous donner des idées pour les repas, Inch'Allah. En tous les cas, cette recette est excellente. C'est une recette libanaise et elle est excellente.